Jangan lupa diklik tombol subscribe-nya. Nama saya Bidan Shirley Pulianis. Kayaknya ada sebagian ibu-ibu yang sudah tahu yang sudah sering poli. Oke. Bulan-bulan bersama saya. Jadi terima kasih atas undangan dari ibu-ibu Aristan HSC ya. Nah, insya Allah sore ini saya ingin berbagi untuk gimana sih cara-cara, kan kadang anak-anak itu pasti sering ya, pasti kalau kena batuk pilek pasti sering hampir karena mereka kan aktivitas sudah bermain di mana-mana, pulang-pulang tiba-tiba sudah ada gejalanya, karena memang cara penularan untuk batuk pilek kan gampang. Sekarang dari bicara aja, komunikasi, kemudian anak itu bersin, dia bisa nularin ke teman-teman gitu. Saya dia bersin nggak tutup mulut, atau dia kadang tutup mulut, dia di tempat yang biasa nanti anak-anak main, nah itu udah terkena seperti itu sih. Nah, mungkin makanya kalau kita mau jaga anak-anak itu, harus bersih banget kan nggak mungkin. Nah jadi mungkin kita ya sekarang ada teknik pijat yang modern. Jadi sebenarnya sih pijat kita udah tahu semua, massage itu udah dari dulu dikenalkan, kan dari dulu udah dari moyang udah tahu bahwa ternyata pijat juga bisa membantu anak-anak yang kecapean atau kadang kembung, masuk angin, susah makan, juga bisa dengan pijat. Nah, mungkin untuk saat ini karena itu luas, jadi saya sebutkan aja hanya untuk batuk pilek lebih khusus. Nah, untuk batuk pilek itu sendiri kadang kalau untuk teknik pijatnya kita mungkin tidak untuk seluruh badan pada anak-anak, tapi bisa juga kita terapkan juga kepada, coba aja sih untuk diri kita sendiri atau pada suami misalnya, kayak paling gampang ya pada anak kita sendiri. Sekarang sih yang paling aman tuh yang kalau grapeseed oil. Nah itu dia anggur. Ya, jadi biji anggur. Kayaknya di ini sudah ada di zaitun bisa untuk ini apa namanya? Karena kalau yang lain itu nanti dia kan anak kita kulitnya sensitif, apalagi bayi gitu. Yang dulu kadang kasusnya kalau untuk baby oil kadang alergi dia langsung gitu, memerah, bisa kalau lebih parah kan luka. Jadi yang paling aman masih recommendednya sekarang udah diteliti grapeseed oil, tapi biji anggur, kemudian biji bunga matahari, kalau nggak ada zaitun silakan. Food grade boleh. Jadi artinya kan, tapi kita tetap harus tes dulu ke kulit anak kita, apalagi kalau bayi. Alergi nggak? Punya anak bayi. Nah, mungkin kita akan fokus hanya di 3 tempat. Jadi cenderung kalau kita akan di muka, kemudian di dada, dan di bagian punggung anak. Nah jadi untuk di muka, kalau untuk kita akan pijit bagian sinus line-nya. Kalau kita bilang sinus line, dia dari daerah sini ke sini seperti ini. Atau kalau misalnya dia bisa untuk ini, kita gini ya, sampai hitungan 6 misalnya 1, 2, 3, 4, 5, 6 gitu. Sampai 10 pun bisa, tapi kadang kalau anak-anak kan pasti sudah gelisah, sebisanya aja gitu. Misalnya dia bisa, kalau bisa 6 ya syukur. Kalau tidur asalkan tidak mengganggu dia, silakan sih ya. Tapi kan kadang tidur sih enak kita mijitnya, cuman kasihan kalau biasanya kami tidak pernah memijat bayi tidur, karena anak-anak itu kan kalau tidur dia ada masa pertumbuhannya di situ. Jadi kita nanti kalau kita ganggu lagi bisa jadi kasihan. Jadi sebaiknya biarkan aja dia tidur.
gitu. Kalau mau lanjut, kalau misalnya pas kita pijat dia tertidur, ya tinggal. Jadi dari sini, ini yang kedua. Jadi dari belakang telinga bisa kita tarik ke leher, kemudian ke dagu seperti ini. Jadi kan prinsip dari pijat itu kita hanya berikan sentuhan. Jadi apa-apa, jadi kita kasih sentuhan aja. Tuh, ya kan? Oke. Kemudian yang terakhir untuk muka, ini ada tulang pipi. Jadi kita bisa kasih ketukan gini. Raindrop nih, so. Kemudian untuk bagian dadanya, bagian dada. Jadi untuk bagian dada kita kasih gerakan seperti ini, membentuk seperti love besar. Jadi seperti itu, satu. Kemudian kita suka bilang ini butterfly ya, nah seperti ini. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3. Jadi sampai 6 kali sama. Nah, untuk dada. Kemudian yang ketiganya bisa kita, ini ada, kalau bisa kita meraba, di sini kan ada tulang-tulang tiganya. Jadi kita ambil yang di atas ini, di sela-selanya itu kita kasih seperti ini. Ya, iya, selesai. Tadi sudah yang butterfly, kemudian ini yang ketiga ya. Oke, jadi yang pertama yang bentuk love-nya, jadi bisa kita lebih gampang diingat ya. Ini pasti insya Allah gampang ya. Ini kemudian yang kedua yang gini seperti kupu-kupu. Nah, biasanya gitu. Cek channel YouTube-nya, Bu. Jangan lupa di subscribe. Nah, kemudian kan tadi kita hanya fokus di muka, dada, dan punggung. Nah, jadi kita akan kalau di punggung, kalau bayi kan gini nggak mungkin ya. Jadi biasanya sih saya gendong, saya taruh di sini. Untuk punggung kita memang ada banyak gerakannya, bisa sampai 6-7, tapi mungkin nanti tak share 3 aja, paling nggak itu yang ibu ingat gitu, ya kan? Nanti kalau kebanyakan itu aja udah mulai lupa nanti. Apa tadi ya? Biasanya gitu. Nah tadi makanya aku share hanya 3 gerakan, paling nggak kita ingat. Nah jadi yang pertama kalau yang punggung itu yang paling gampang pasti kita gini, nah seperti ini. Kemudian yang kedua bisa kita ambil yang ini aja, yang gampang. Ini kita ada tulang, nah nanti ini kita bisa buat gerakan kayak circle, putar dari atas ini, jadi ikutin arah ininya. Nah seperti ini. Kalau anak gede kan bisa duduk ya, jadi agak enak. Nah seperti ini. Ketiga itu tangan kanan kita pegang ke pantatnya, kemudian yang kiri kita sapukan ke sini. Nah, seperti ini. Oke. Nah, kalau ada lagi bisa kita pegang lagi kaki belakangnya, kemudian kita sapu lagi sampai ke belakang, sampai ke ini pangkal kakinya. Nah, Kalau dia ya tertidur, kan? Kalau dia hentikan. tertidur seperti ini, hentikan, biarin aja dia tidur. Gitu, jangan kita lanjutin lagi. Biar aja, biar dia tidur gitu. Nanti ya dia bangun lagi, lanjutin lagi. Kita mulai lagi dari muka. Gitu. Sip. Kan? Kemudian bisa kita kalau untuk bonus sama gerakannya kayak yang tadi seperti ini, kalau ini pasti ingat ya, bisa kita kayak ngetuk-ngetuk seperti ini gitu. Sip, itu aja gerakannya. Nah, Pemula. dia panasin nanti, kemudian pasti kalau di sana
nanti dia kasih sentuhan juga yang lembut. Biasanya sih di hidungnya sini biar agak lega, kemudian di dada kayak yang tadi itu yang love besar itu, kemudian yang punggung. Biasanya itu karena memang fokusnya di situ. Gitu. Sip, pasti gerakannya mudah aja kan ya, insya Allah ya bisa. Yang mau punya bayi, yang lagi hamil gitu. Siapa nih yang punya bayi? Bocoran kalau untuk sakit perut, Ji. I love you. Nah, kayaknya sudah pernah aku bahas ya. Sudah. Pasti kalau untuk kembung, konstipasi, I love you itu paling Bagus. bagus juga. Sebenarnya ada 3 sampai 5 gerakan. Nah, tapi kalau kita share semua pasti rata-rata ini tadi ya. Kayak gitu. Yang Terima kasih kalian sudah mengklik video ini. Tapi yang belum subscribe, jangan lupa diklik subscribe-nya dulu, karena subscribe itu gratis. Dengan kalian klik subscribe, kalian dukung channel ini untuk upload video hampir tiap hari.